Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Raul Falur Rate Laek, simu ona karta kona-ba tiru karau iha Manufahi. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Unidade Polísia Marítima, Kintal Boot, kinta-feira semana ne'e. Karta ne'ebé enkamiña ona ba Karta Governu no Kaza Militár, atu nune'e fó koñesimentu ba Prezidente Repúblika. F-FDTL promete prosesa no halo investigasaun pura verdade, hodi haree ba prosesu dixiplina. Ha'u simu ona, prosesu ha'u simu ona, ha'u cek maka, ohin maka despaxa, ha'u halo enkamiñamentu no, ne'e tanba be, self ofisiál kala, ne'ebé enkamiñamentu ba governu, ba Kaza Militár, para fó koñesimentu ba prezidente, i ha'u-nia parte ne'e ha'u despaxa para depois sira be repartisaun diresaun, saúde, diresaun justisa, ne'e haree katak halo investigasaun, apura verdade, se halai ba prosesu dixiplinár, halai ba, ne'e saida, halai ba prosesu dixiplinár. Falur mós haktuir, kazu ne'e sei investiga didi'ak, hodi hatene mós karik iha komandante ruma mak haruka pesoál ne'e kaer kilat. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.